Now, heavy rains in Maharashtra have affected villages in Bagalkot and farmers are bearing the brunt. Take a look. Heavy rain in the Maharashtra-Karnataka border region has resulted in the Koyna Dam in Maharashtra overflowing. This has led to the Krishna River flooding and destroying villages nearby. The release of water from the dam has washed off sugarcane and corn maize crops of farmers living in Kajagala, Kamadatta, Kangalathat and other surrounding villages. ಈ ವರ್ಷಿಗೆ ಮಳೆ ಇಲ್ಲ ಅದರಾಗ ಮೊದಲು ಬಿತ್ತಿದ್ದು ಎಲ್ಲ ಒಣಗಿ ಹೋಗ್ಯಾವು ಆಮೇಲೆ ಈಗ ಹೊಳಿ ಬಂದತಿ ಮಹಾರಾಷ್ಟ್ರಕ್ಕೆ ಮಳೆಯಾಗಿ ಎಲ್ಲ ಕೊಚ್ಕೊಂಡು ಹೋಗ್ಯಾವ ಬೆಳೆ ನಮಗೆ ಏನು ಪರಿಹಾರ ಸಿಗುವಂಥದ್ದು ಸಿಕ್ಕಿಲ್ಲ ಮತ್ತು ಮೇಲಾಗಿ ಆ ಗೌರ್ಮೆಂಟ್ ನಮ್ಮನ್ನು ಕಣ್ಣು ತೆಗೆದು ನೋಡ್ಬೇಕಾಗೈತಿ ನೋಡಿಲ್ಲ ಅವರು ಅದನ್ನು ಕೇರ್ ಮಾಡ್ಯಾರ ಹಿಂಗಾಗಿ ನಮಗೆ ಪರಿಸ್ಥಿತಿ ಕೆಟ್ಟಾಗೈತಿ. Anadinna village in Bagalkot district has been affected the most. There is a serious threat of flooding to other villages as well. The district administration has failed to perform its duty by not establishing a rehab center, though plots have already been allotted. As of now, no work has been initiated in this regard. The district administration has appointed nodal officers at villages which are likely to face this problem. ಕೃಷ್ಣಾ ನದಿಯ ಪ್ರವಾಹದಿಂದಾಗಿ ಜಮ್ಮಖಂಡಿ ತಾಲೂಕಿನಲ್ಲಿ ಬಾಧಿತವಾದ ಗ್ರಾಮಗಳ ಸಂಖ್ಯೆ 27. ಅದೇ ರೀತಿ ಬಿಳಿಗಿ ತಾಲೂಕಿನಲ್ಲಿ 5 ಗ್ರಾಮಗಳಿಗೆ ಇದು ಪರಿಣಾಮ ಆಗ್ತದೆ. ಹಿಡಕಲ್ ಜಲಾಶಯ ಘಟಪ್ರಭಾದಿಂದ ಬರುವಂಥ ಏನು ನೀರಿದೆ ಅದು ಮುಧೋಲ್ ತಾಲೂಕಿನಲ್ಲಿ 22 ಗ್ರಾಮಗಳಿಗೆ ಬಾಧಿತ ಆಗ್ತದೆ. ಅದೇ ರೀತಿ ಬಿಳಿಗಿ ತಾಲೂಕಿನಲ್ಲಿ 7 ಗ್ರಾಮಗಳಿಗೆ ಮತ್ತು ಬಾಗಲಕೋಟೆ ತಾಲೂಕಿನ 13 ಗ್ರಾಮಗಳಿಗೆ ಈ ಒಂದು ನದಿಯಿಂದ ನಮಗೆ ಪರಿಣಾಮ ಬಾಧಿತ ಆಗುವ ಸಂಭವ ಇದೆ. Farmers prayed for rain, and when it did arrive, it did not bring them relief, but only woes. Suresh Nayak, News 9, Bagalkot.